Mim, koj paub tag kis no mas kuv mas npaj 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 kuv sawv ntxov tiag, sawv puag thaum 5 moos mas npaj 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 tav no tuaj kiag no ho, kuv sawv ntxov tshaj na. Hau yos, pog huab, koj es sawv 5 moos xwb, kuv es sawv puag thaum 3 moos na. Npaj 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 tav no koj pom kuv tus kheej zoo nkauj npaum no na es. Ua zoo nkauj tag no txhob tham lus ntev. Ua niag Kav, koj niam mas niaj hnub niaj hnub mus ua laib xwb tsis los zov neb, tsis paub tias kuv tsis tau kev mus tham nraug li thiab no cas laj zov neb dhau li os. Yog tias koj niam txhob ntiav nyiaj kuv kim mas ntshe kuv yeej muab neb kaw rooj hauv tsev, kuv yeej mus ua mej cab mus tham nraug, yog kuv mas dhuav neb dhau niag Kav. Ho yog koj twb tsis muaj hluas nraug tham li, nej mus dev. Niag Kav no tseem hais no kuv tej zaum kuv tsis xav zov ces kuv feeb hlo kom nws pov rhees ntawd ntag. Yeej Huam, Tshaj Meej, Tshaj Meej, Yeej Huam, koj puas tuaj? Yeej Huam, koj tuaj Tshaj Meej. Koj Huam, koj txhob hu heev cia kuv hu me ntsis tso mas, cas koj ua heev tshaj kuv na. Kuv los yeej xav pom kuv tus thiab mas ua cas phem luaj li. Tshaj Meej, Tshaj Meej, koj mus twg os? Ub, pog Huam, ntshe Yeej Huam thiab Tshaj Meej nkawd tsis tuaj ua, ntshe ob niag dag wb ua yom. Niam laus Mim, kuv tus Tshaj Meej nws hlub kuv ib leeg, nws tsis kam dag kuv li os, nws cog lus rau kuv tas tias nws tuaj nyob no tos kuv na, nws tsis dag kuv li os. Nws hlub kuv ib leeg xwb na, nws tsis mus qhov twg, nws nyob no tos wb xwb os. Ho yog koj niag pog nkauj laug ko ces nws paub li os, tos ua nkauj laug tas ko ntshe luag tej ci pob zeb rau yus zov xwb. Ua, koj niag pog poj nrauj, koj hais zoo na, ib ntsis kuv tuav taw teg koj ya plho pas twm no na ho, hais lus phem diam yom. Ho yog koj niag pog nkauj laug ko na, kuv niag cuam na, tsuas yog kuv qhia koj lub ntsej muag hlwb tswj no koj kom koj ib nyuag ntse zog tuaj, thiaj tsis raug hluas nraug dag, koj tsis tau ua nkauj laug mus ntxiv xwb mas ntuj. Hu, niag pog poj nrauj, cas kuv dhuav koj luaj li os. Niaj hnub niaj hnub nrog koj sib ceg mas kuv mas dhuav koj dhau. Ntuj, koj txhob dhuav kuv, kuv ces twb xam fiv lub yeem kom ua nws koj ploj ntais lub ntiaj teb no mus xwb. Tsu, niag mus dev koj, txij hnub no tod wb tsis txhob sib nrog lawm, wb txawm sib nrog los yeej tsis muaj dab tsi zoo li na. Txij hnub no mas koj tsis tuaj nrhiav kuv li na. Niag mus dev no koj phem tshaj plaws li na. Ho yog koj niag pog nkauj laug ko na, yog tias koj zoo na yeej muaj txiv yuav koj na, koj yuav tau ua nkauj laug txog niaj hnub no. Tsis nrog los tsis nrog li os, txij hnub no tod kuv yeej tuaj nrhiav koj ib zaug ntxiv li os. Liam mas kav tsij khiav mus, ntsej muag pog Mim Ntxub ko. Kuv yeej nyob ntawm no tos kuv tus Tshaj Meej xwb, nws yeej tseem tuaj nrhiav kuv. Mim Ntxub tshaj plaws. Niag pog Mim, koj puas pom niag pog Huab na? Pog Huab tus niag Kav no tso nrog kuv nyob ib hnub ib hnub es mus ua laib mej cab los twg na. Hu yog koj puas yog hais niag pog Huab nkauj laug na? Es nws niam tias nws mas ua nkauj laug xwb, nws yeej tsis tau yuav dua ib zaug txiv ne. Ua cas ho muaj tsheej zag niag me nyuam no es koj tuav tes tsawv koj hais tias yog nws li na los? Yog niag pog Mim, cov no ces tsis pog Huab cov mos, tus no ces me nyuam Hmoob Yaj, tus no ces me nyuam Hmoob Lis los mos, niag pog Huab ces twb muaj ob peb tug Kav os. A, es koj hais li, cov koj yog me nyuam tsaub los yog tias nws tseem muaj txiv na, nws hais rau kuv mas nws tias nkauj laug ne los? Yog nws twb yuav ob zaug txiv os, twb muab nrauj tag nrho thiaj los nyob ua mej cab li ntawd los mas. Ua yog, cov tom pog Huab laus na, nws mas txawj dag tiag tiag li os, kuv mas xav kom nws ploj ntais lub ntiaj teb no mus xwb os. Koj sim coj kuv pais nrhiav niag pog Huab ntawd sob, kuv yuav pais tham hluas nraug, kuv tsis khoom zov no ob niag Kav no li na. Yog li ko ces mus pem no, nws nyob pem no. A, cas tsis pom Tshaj Meej li ne? Koj niag pog Huab koj hais ntawd. Tshaj Meej ntev luaj li. Tsis muaj txiv, dag plaws. Os, cas nej tuaj txog ne? Zov koj niag Kav mus mej cab ib hnub ib hnub tsis pab kuv cov me nyuam, kuv dhuav koj dhau os. Os, koj tus neeg ko kuv ntiav nyiaj koj ntau ntau koj tseem coj kuv ob tug me nyuam tuaj nrhiav txog kuv no hab, koj ua kom kuv kub xiam thaj los pob, ib ntsis kuv tus hluas nraug tuaj pom ne. Ntsej muag ko muaj plhus luaj ne. Huab Huab, tau koj nrauj ob niag txiv diam los vim koj txoj kev txawj dag ko mog, twb nrauj txiv muaj tsheej pab me nyuam no, cas hais tias yog nkauj laug ntuj, yog pab koj txaj muag luaj cas tsis lees qhov tseeb li na los. Ua, koj pog Mim ntawm ko na, ua cas koj tau nyob tsis nyob twj ywm ne, cas koj mus xeem luaj tshauv npab luaj ne yom? Koj twb tias koj tsis nrog kuv, koj tuaj txog tsis koj thiab. Hau yog yog yog, kuv nim xav nrog koj li thiab. Kuv yeej yuav mus xwb qhov no, yog kev los ntawm niag pog no xwb kuv yeej coj tuaj nrhiav koj xwb, kuv yeej mus nrhiav kuv tus Yeej Huam. Huab, kav tsij zov koj cov me nyuam thiab, cas ua me tsab tsis txawj txaus, niam twb cem koj tias kom txhob ua me tsab, ua me tsab thaum hluas twb txaus, yav laus muaj me nyuam ces zov me nyuam txhob ua me tsab no, cas niaj hnub niaj hnub tuaj me tsab ko thiab lauj. Ho yog niag puag Huab, luag tej li luag tej tseem yog hluas nkauj, luag yuav ua cas los luag tsis muaj phas lab, yus muaj tsheej pab me nyuam kav ko, tsij los zov me nyuam txhob ua poj laib ko ntxim ntxub dhau. Ob niag kam, ua cas neb tsis nrog neb tas pliab nyob twj ywm na, neb tseem tuaj caum kuv thiab? Ua kuv ob tug hluas nraug tuaj pem os. Tsuag tsuag, coj neb mus tsev tso kuv tuaj tham kuv ob tug hluas nraug. Ui, ua zoo zoo, zaum twj no na. Ob tug kam neb, neb zaum twj no, neb tsis hais rau lawv hais tias neb yog kuv ob tug me nyuam na. Neb tsis txhob hais tias neb muab kuv hu ua me no, kuv mus tham kuv ob tug hluas nraug nrad, nyob twj no na, txhob hais lus kuv na, mus tham hluas nraug tso na. Tshaj meej los sav. Tus hlub, kuv tuaj lawm. Tus hlub, kuv nco koj dhau os, los no wb mus ua si tid os. Muab koj tus kab cia wb mus ua si tid, ib pliag koj mam los ua dua. Ib puas ntses mus cas twb tsis tau tias. Tus hlub, los kuv ev koj, los kuv ev koj hla. Tus hlub, cas koj yuav siv zog luaj li os? Khawm kuv khov na, ib ntsis wb vau pas dej os tus hlub. Tshaj meej, koj paub tias kuv hlub koj tshaj plaws li os. Kuv ev koj hla tej dej no los kuv yeej hnov hais tias tej dej no mas tsw qab ntxiag xwb. Tus hlub, khawm khov. Nqis los pem no. Tshaj meej, koj paub tias kuv nrhiav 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 koj tom no li, cas koj tsis tuaj ib yam wb cov lus cog li os? Kuv nco koj tshaj li os Tshaj meej. Twb hnov tias koj muaj ob tug me nyuam no ne. Tshaj meej, txhob hais ko mas, kuv tsis tau muaj li os. Koj hnov leej twg hais li ko na, kuv tsis tau muaj me nyuam li hos. Yog li ntawd ob tug pem leej twg? Tshaj meej, ob tug pem nws yog me nyuam Hmoob zej zog tuaj zov nyuj xwb os, tsis yog kuv ob tug os. Paj Fuab, koj txhob tu siab, niam tsis pub tham koj, nag hmo kuv tham tham koj kuv niam muab kuv nplawm nplawm. Tshaj meej, es koj kuj txhob qhia koj niam tias koj tham kuv no pob, tias koj yuav ruam luaj li na. Paj Fuab, txhob tu siab, wb txoj kev hlub xaus no. Tshaj meej, koj nyuam qhuav ua rau kuv muaj kev cia siab xwb, es koj tiam sis muab kuv tso los Tshaj meej. Paj Fuab, nim hais tias koj twb dau ob peb tus txiv ces wb txoj kev hlub tas no. Niag poj me ntxub, tim koj xwb mas, koj tus ko mas koj ntsib kuv xwb li mas niag tsov tom mus dev. Ntsuag, neb ua dab tsi na, cas nruab hnub nruab nrig li no neb tsis paub txaj muag cas sib hlub luaj tsis txaj muag tej kab tej ntsaum tej ntoo no los cas na? Niag maum dev, luag txoj kev hlub na, cas yuav tuaj xwb luaj li os? Kuv tsis xwb tab sis mas kuv xav tuaj ntiav neb ua ib txoj hauj lwm rau kuv na. Es koj hais hauj lwm dab tsi? Hais los ho, seb puas naj xum cai os. Yog tias naj xum cai ces wb mam li ua. Kuv ntiav neb muab niag pog Mim ntawd peg ib thib sob, hnub nws twb muab neb peg sab sab neb tsis paub mob siab los, mas no ces txog neb thib mus peg nws mas ces kuv ntiav neb mus peg nws sob. Os, qhov koj mas naj xum cai kawg li, es yog li qhab ntiav ne? Kuv ntiav mas kuv tsis muab nyiaj rau neb na, tab sis mas kuv muab xab npum li fev yog tsib lub rau neb, thiab kuv muab lub xab npum li fab yog peb lub rau neb coj mus zawv taub hau thiab neb tau coj mus ntxuav muag na. Neb tej ntsej muag neb na, hiav kuj hiav tawm pob kuj tawm pob na, coj kuv tej xab npum li fev thiab coj tej xab npum li fab coj mus zawv plaub hau coj mus ntxuav muag ces neb zoo nkauj zoo nraug ntxiag xwb mas. Es yog li ntawd qhab tua ne? Os, kuv yuav muab ib lub no ua ntej rau nej, tab sis mas yog neb ua tas kuv txoj hauj lwm rau kuv ces kuv mam li muab kom tas rau neb na. Os, lub ntawm no ces tseem yog lub xab npum me fev ua lawv hais tias ntxuav ntsej muag dawb dawb thiab zoo nkauj zoo nraug no sav. Lub ntawm ko mas yog lub mav cas xwb na, yog tias neb ua kuv txoj hauj lwm tau zoo rau kuv ces kuv mam li muab kom tag nrho rau neb os. Ua li ntawd mas ntsej muag mus de, tus hlub. Ntsej muag pog Mim ntawm ko mas npaj no mas koj yeej pom dab xwb xwb li mas, muaj plhu diav yog. Niam yau, txiv leej tub cas kuv paub kom ib ob nyuag hmo no es kuv nim kho siab zim xwb, yog zoo li no es kom. Cas tuaj hais kwv txhiaj kho siab zim ntawd, kuv tus tub ntsuag no lub laj kab tsi na? Koj ntaus kuv dab tsi na? Kuv kho siab es kuv tsuas hais kwv txhiaj ne, kuv twb tsis hais tias yuav tuaj ze taws hlawv nej tej laj kab na. Koj tus ntsej muag kab txwm ko, hais zoo na. Yuav hais kwv txhiaj kuj mus hais. Tus muam, twb yog nws siab kub zog xwb, kuv xwb txias xwb os. Yog muab yaj paus saib yog. Tus hlub, xyuas kiag. Tuag tsis tuag, muaj plhu tsis muaj plhu, tau zoo nyob tsis nyob twj ywm, phim.